Me alustame Junior Handler meistrivõistlustega. Ja enne kui teie ette siia ringi tulevad sellel aastal Eesti näitustel esinenud 10 edukamat Junior Handlerit, ma igaks juhuks tuletan veel meelde, kes on meil täna Junior Handler meistrivõistluse kohtunikud. Kohtunikud on meil Helina Simberg Eestist, Anna Mäkinen Soomest ning Peruta Simenjene Leedust. Ja ma palun ringi meie Junior Handleri. Kõigepealt võistleja number 1. Ja palun võistleja number 2. Palun võistleja number 3. Palun võistleja number 4. Palun võistleja number 5. Palun võistleja number 6. Võistleja number 7, palun. Võistleja number 8. Võistleja number 9. Ning võistleja number 10. Thank you.
kohtunikud paluvad teil kõigil ringi liikumisele minna ning teha kaks ringi. Kohtunikud panevad praegu hindeid, esimesi hindeid selle eest, kuidas junior handlerid koos ehk rühmas esinedes siis oma koeri esitavad nii seistes kui liikudes. Kui selle vooruga oleme valmis saanud, siis selles suurest ringis siin teeme me kolm väiksemat ringi ning kohtunikud hindavad individuaalselt kõiki junior handlereid siis väiksemates ringides. Thank you.
Teil on lubatud praegu ringist välja minna selleks, et me saaksime siia kolm ringi tekitada, nii et palun. Nagu ma enne ütlesin, siis nüüd jätkub junior handler meistrivõistluste junior handlerite hindamine nii-öelda individuaalse hindamisega. See tähendab seda, et meil on siin suures ringis tekitatud kolm väiksemat ringi ja kõik võistlusest osavõtjad, võistlejad siis peavad käima nendes kolmes ringis esitama oma koera kõigile kolmele kohtunikule. Ja praegu, kui me vaatame siit publiku poolt, siis esimeses ringis on meil võistleja number 1, keskmises ringis on võistleja number 2 ja siin parempoolsemas ringis on hetkel võistleja number 4. Palun üle jäänud junior handler meistrivõistlusest osavõtjad ka ilusasti otsida endale ring, kuhu te tahate minna. Ma näen, et siin on number 5 valmis. Kes keskmisesse ringi soovib minna, siis seal saab ennast nii-öelda järjekorda võtta.
Thank you.
outside is quite cool, but the fire is so
armsad jõulud tuppa lase tulla, jõudik saabu hind. Nüüdsest vaev ja mureine sind ja mind. Armsad jõulud tuppa lase tulla, süda lahti tee. Nüüdsest vaev ja mure jäävad kaugele. Kordub taas vana kaunis aeg, kulne jõuluaeg on tee. Sõpru häid, kes kord armsaks sai, kohata on hea nüüd veel. Antku sattus meile palju aastaid. Siis valgus vaas. Sa rõõmsad jõulud tuppa lase tulla taas. Yeah.
tähelepanuks pealtvaatajatele ja kõikidele Junior Handler meistrivõistlusest osavõtjatele, et kohtunikud teevad oma töös pausi 15 minutit ja me palume Junior Handler meistrivõistlusest osavõtjatel oma koerad nii-öelda kindlasse kohta panna. Nüüd on see aeg, kus te võite minna võtta omale selle koera, kellega te tulete järgmises voorus, ehk selle loositud koera. Ja me kohe teeme siia selle ringi üheks suureks ringiks tagasi. Te võite tulla oma vahetuskoeraga siia suurde ringi harjutama, kui te soovite, et temaga tuttavaks saada, vaadata, kuidas ta teiega koostööd teeb. Et kohtunikud lähevad siit saalist ära 15 minutiks. Ja me jätkame Junior Handler meistrivõistluste järgmise vooruga. Siin tulevad teie ette võistlejad kõik koos Siberi haskidega. Ja ma palun ringi kõigepealt võistleja number 1. Võistleja number 2. Võistleja number 8. Võistleja number 9.
Nii et kõigepealt võistlejad numbritega 1, 2, 3, 4, 5, teie liigute koos 2 ringi. Mõni mälestus kestab, kuid on neid, mida minna ei lasta, külvab siis. Meie vajame neid, sest nad tulevad taas, kas sa ootad või ei. Selles päevas saab nüüd õige pitu. Tundub nagu oleks toona näinud ma õhtu ees. Nüüd mu akna taga kulub jäine tuul ja kurb on meel. Kuigi aken on just nõnda nagu siis lillede. Sajab akna taga laia, valge tund veel õttu ees. Ja ma äkki läbi jäätun, klaasi siit su silmi näen. Sina surud vastu külma, klaasi su ja mina ka. Nii jälled kõik need akna. Suur aitäh esimesele viiele, palun liigume natuke siia serva, et teha kaasvõistajatele ruumi ning palun teie 2 ringi. Nii jäljed kõik me
Nüüd järgmiseks te võite kõik ringist välja minna ja te tulete siia ükshaaval numbrite järjekorras tagasi. Ehk praegu te võite kõik koos välja minna. Ja kõigepealt ma palun siia suurde ringi tagasi võistleja number 1. Tagasi liikumine. Ja kohtunikud paluvad sooritada ka kolm nurga. Aitäh võistlejale number 1. Palume ringi võistleja number 2. Edasi tagasi. Palun kolm nurk.
Aitäh võistlejale number 2. Palume ringi võistleja number 3. Palume sooritada edasi tagasi. Kohtunikud paluvad sooritada kolmnurga. Täname võistlejat number 3. Palume ringi võistleja number 4. Kohtunikud paluvad sooritada liikumise edasi tagasi. Palume sooritada ka figuuri kolmnurk. Täname võistlejat number 4. Palume ringi võistleja number 5. Palume sooritada liikumise edasi tagasi. Järgmiseks palun figuur kolmnurk.
Lasnamäe võistlejad number 5. And since we've no place to go, let it snow. Palume ringi võistleja number 6. It doesn't show signs of stopping, and I brought some corn for popping. The lights are turned way down low. Kohtunikud paluvad sooritada liikumise edasi-tagasi. Ja palun figuur kolm nurk. Had a very shiny nose. Me täname võistlejat number 6. Palume ringi võistleja number 7. Sooritada liikumine edasi-tagasi. Paluvad sooritada figuuri kolm nurk. Võistlejad number 7. Ja palume ringi võistleja number 8. Paluvad sooritada liikumise edasi-tagasi. Järgmiseks palun figuur kolm nurk.
Me täname võistlejat number 8. Palume järgmisena ringi võistleja number 9. Paluvad sooritada liikumise edasi-tagasi. Ning palun figuur kolm nurk. Võistlejad number 9. Ja palume ringi võistleja number 10. Finaali tulemused.
kuid kõigepealt me palume kõik juunior handler finaalist osavõtjad ringi tulla. Ma kutsun teid ringi selles järjestuses, mis te olite siin kataloogis, sellel üsna tagumisel osaleheküljel 54. Meie näituse toimkonna esimees annab teile kõigepealt üle väikesed kingitused ja seejärel saame me teada, kes täna teie seast võitjaks tuli. Teeme palun kõigepealt aplausi juunior handlerile Kristiina Tupalskaja. Teeme aplausi juunior handlerile Annabel Leedu. Aplodeerime meie juunior handlerile Liisa Kaseorg. Teeme aplausi juunior handlerile Aleksandra Josefa Pelaisis. Tervitame aplausiga juunior handlerit Aleksandra Daniela Õunap. Nüüd teeme eriti suure aplausi ainuke meesterahvas selles rivis Sergei Pustovalov. Juunior handlerite seas haruldus meil. Teeme aplausi juunior handlerile Marika Bernhard. Aplaus juunior handlerile Iris Luik. Me palun juunior handlerile Jane Evert. Teeme aplausi juunior handlerile Viktoria Pavlenkova. Ja palun meie juunior handler kohtunikud, kes meil on veel siin. Näen Anna Mägist. Kas on meil veel siin ka Peruta Simenjene ja Helina Simberg? Elina, oled sa veel saalis? Täistulemustega saavad juunior handlerid tutvuda kas sekretariaadis või nad pannakse ka kiiremas korras Eesti Kenneliidu kodulehele üles. Me loeme ette neli auhinnalist kohta. Neljanda koha on täna juunior handler meistrivõistlustel saanud Annabel Leedu. Kolmas on tänastel võistlustel olnud Aleksandra Daniela Õunap. Teine koht Kristiina Tupalskaja. Sinu järgi igatsus mult rahuvi.
ja 2014. aasta Eesti juunior handlerite meistrivõistluste finaali võidab ning väga uhke lindi kandmiseks ja kauni rosetti ja muud auhinnad. Esimene koht. Kõik on valmis, jah? Marika Bernhard. Aga teie kuus, ärge olge kurvad, täna ei ole te küll nende esimese nelja hulgas, aga kui ma siit vaatan seda punktide tabelit, siis te kõik olite väga-väga tublid. Suur aitäh teile, püüdke edasi järgmisel aastal uued võistlused, uued meistrivõistlused järgmise aasta lõpus. Ja ma arvan, et me kohtume teiega vähemasti enamusega teie seast kindlasti loodetavasti järgmisel aastal siin samas. Suur aitäh teile! Ja meie võitja sai ka rändkarika. See on härra Villu Naela poolt välja pandud rändkarikas. Ja kui te kataloogist ka järgi vaatasite, siis see rändkarikas oli välja pandud sellise klausliga statuudis, kus on öeldud, et see on viimane aasta, kus seda karikat välja antakse.